kò sí ohun tó tún kù tó bá ṣe fọkùnrin tó ní dandan láti láyà tó bá ṣe obìnrin tó ní dandan kó láti lọ́kọ láti mọ̀ ọ̀hún lélẹ́yìn tó. Ẹlẹ́bí sílẹ̀ kan lọ́wọ́ o, bàbá pẹ̀lú ìṣòro lójoojúmọ́, kí ni ọkọ bá nira fún lágbára ọlọ́run. Irú ìdáṣe lẹ́nìí wà ní lọ́wọ́ ṣòro yẹn. Orí bàbá yẹn, orí màmá yẹn, á sì yẹn tẹ̀sẹ̀ ó wà nínú bèbí.
tinútinú fẹ́ra yín gbọ́kọ̀. Ẹbí tinútinú fẹ́ra yín gbọ́kọ̀. Àwọn túlétúlé tó wá ní tán máa dàrú. Àwọn tójú mọ́lé tó wá ní tán máa dàrú. Wọ́n ò ní ráyè o. Wọ́n ò ní ráyè ọ̀sán tó lọ jù. Mustapha Mọ́kọ́lá. Bàbá kò ní alákìtà ọ̀gbìn kejì ní. Àgbàlagbà mọ̀tò ìyá ìyàwó fọ́dọ̀tà nínú tún ní ìlú tó kí ẹ kó oríire mi. Irú èyí lẹ́nu ọkọ̀ kára wá ṣe lágbára ọ̀dọ́ ọ̀gbìn àdúgbò. Ọkọ̀ wa bí ìrántí òkú ọ̀pọ̀ ẹ̀dùn pẹ̀lú gbogbo òkú orí